Zila pvanu, pvala imngangi ola nguono, ba pvala tsiende, nalifanyila hirizi, halafu nge tsinde hirizi yahahe, ndjadjo fuka nele balila, aye djini la ni hodari, be djini la yanika omndru na baliya, yanika ombango nafunga, nge tsindo mbango ula pvo nafunga, tsidjo katsi, tsifupvilizo, yanika dja, yanika hirizi la na tia, yanika dja. Ka Mwenyezi Mungu amtulani la baya. Na pvo wakati wo waka ngomba, udja pvo Mngu dju, wale mihono, sha wakati yamtulani le ba, بربهم يشركون, wakati ula ngwaredjeyo, wende washirikisha Mwenyezi Mungu ya ukaya, ye ajili yele bala la kahupvuha, le kadha wa kadha, mwanadamu kadha yamfanyilia, au djini kadha yamfanyilia, au nde mna sinamu yamredjei, yenda kama, mana ngaridjuwa ukaya, wandru wao, wandru wa Maka, wakana masinamu, masinamu yao, waye hantsi, wadohenda, watawasali nayo, ngapvo sinamu ya ukaya, we kudjufanya ze ndrongo mpaka umredjei, ngapvo sinamu ya ukaya, wewe ngwendo mumbe he mvua, ngapvo sinamu ya ukaya, ngwendo mumbe he mwana, ngapvo sinamu mumbao he ulola, ngapvo sinamu mumbao he biashara, yaani, apvo ushirikisha Mwenyezi Mungu ya ukaya, ze ndrongo zila waziparisa, hasibabu yahe masinamu yala, au wandru wala, ليكفروا, ili wende waabudie, au wadzihe haki, ikao li yakaulazimu waipve no wakati ula, بما آتيناهم, yaani wadzihe ye haki yaheze, yaani nde neema ikao riwanikayo, ne neema ya handani ndo uka riwapvwe le balila. Neema ya pvili ndo ukaya, wowo waone uka kweli le baya ngalipvuhao. Basi ze ndrongo zila zontsi pia kadjo wanika, wowo waredjei, wakufuru Mwenyezi Mungu, فتمتعوا. Basi eka wo mwendo nda uwo. Ndo ukaya, nyinyi muhale mihono. Rimtoleni le baya. Rimpvuliyeni e mashaka. Rimnikeni zo mwaka utsaha. Eka msa mziparisa. Basi ndo ukaya nyinyi mshirikishe Mwenyezi Mungu. Mdzihe neema Mwenyezi Mungu. Basi Mwenyezi Mungu rambiyo kalini فتمتعوا. Ngena mwende mwasterehi ne mbapvi mwaparisa, فتمتعوا. Ngena mwende mwasterehi ne mbapvi mwaparisa. Apvo efasiri apvo, ya umatreso. Apvo Mngu katsira tumfanye. Sha mwamba ka ewa, yo nde wajibu ufanye hawo. Bismillah, ngenda, ngenda. Apvo, ifasiri yapvo, ngulindo ya huone zo tsuka ufanya. Na ngena djo hufanya. Haizo فتمتعوا, apvo Mwenyezi Mungu katsuhambia ukaya, wakati wahale mihono yahawo, wapambanya ombe mahiyo, dua ya masihu na mtsana, wadjuha dua, wakantsi dua, ze nadhiri za duniani waziha zontsi pia, wahundra ze ndrongo zahawo, yaani, wandru wakauha wamba kaya Mwenyezi Mungu kadja hufanya ndrongo. Yo, sisi wanadamu. Mwana, wamlela. Hau, alo tumboni mwa mdzadze wahe. Wangalia mdzadze wahe hata yazalwa. Wadja wamwangalia hata yadjuwa hwenda he mindru yahahe. Wamwangalia hata wamtria shioni. Hau wamwangalia hata yadja wafanya hazi. Yadja amba uka kudja mfanya mbano ngo itsoka yontsi pia. Yahwambia hau mdzadze, hau yahwambia hau mbaba ka, ya, iwewe kudja nifanya mbano ngo itsoka yontsi pia. Iwe ukaje wewe, pesa ndani wewe. Iwe ukaje. Yahambia izo uka kudja mfanya mbano ngo. Apvo nge tsuambia Mwenyezi Mungu ikao, hahuumbu, nawe, لم تك شيئا مذكورا. Kudja kamba hindru tsoka yontsi pia, ikao hahubeha katsutsa hufanya hazi wende wambe sheriali, yalekeze nyumba pvo ya pvontsi, hau yalipve mabani hahe, hau, aka izo tsi ndrongo za. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Katsina mndru ya mlindo na mba hindru, katsina mndru djuka umteza shere, katsina bani hahe, katsina dja, sha hahambia ndrongo ndzima basi, nda ida yamba ka ما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Ndjaumba madjini, hau wanadamu, itsondo tsoka waniabudie, haukaya, ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. Mimi ntsuwalinda wadje wanilise, wanitumie tumo, la uka nikena mali, nikena mataka, hau wanilise, ntsuwalinda neno ngo iyo. Haizo, munu, Mwenyezi Mungu, kadjadjo rambie kalimi, ya uka, wakati, ya ukaya, إذا مسكم الضر فإليه تجأرون. Wakati mwahundrana nele baya ngampambanyao ndo mahiyo, mdjuse mihono ha utsomba na kupambanya ndo mahiyo. Ike ثم إذا كشف الضر عنكم. Wakati le baya lampvuhani. إذا. Wakati uwo, redera hundre uka فريق منكم. Sinzo harumwa nyi, nyi mwaka harumwa zi taabu izo, بربهم يشركون. Washirikishao Mwenyezi Mungu. Yaani Mwenyezi Mungu katsi radhi. ليكفروا. Na apvo izo wafanyao izo, ili wadzihe, بما آتيناهم. Zila rawanika, ze neema rawanika, wazidzihe, wakasi tsi nde rawanika, sha yawanika, nde masinamu yahao, hau ndo wagangi wahao, hau nde madjini yahao, فتمتعوا, basi eka wambia ka فتمتعوا, apvo katsi radhi nizo ya uka wafanye ba nge radhi, la, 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 tsi nde kaliyo, فتمتعوا, ngena mwende, mwafanye za mdjipviyani, mle, mnwe, mdjipviwe, mvaye, mwende, mwandzo mwende, hauka hindri ni, فسوف تعلمون, ngamdjo udjuwa mwiso wa heza ngozi. فسوف تعلمون, ngamdjo udjuwa omwiso wa heze mbi mzitsimbao, haukaya baya nde la mkalantsisana. Harumwa aya zindrwadjina Mwenyezi Mungu hamba ukaya, قل تمتعوا فإن مصيركم إلى النار, harumwa suratu Ibrahim. Namdjiviwe, namle izo mwandzo mle, namle izo, namwende izo mwandzo mwende, namsterehe izo mwandzo msterehe. سوف، فإن مصيركم إلى النار. Omwiso wahanyu ndo harumwa mdro jahannam. Mana yo ndo mahala ndjo henda, nende namlipviyeni ze mbi zanyu. Mahala ni hundra djina, Mwenyezi Mungu hamba ukaya, ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم الأمل فسوف يعلمون. Surat Al-Hijr. Warentsi, warentsi bo mtrume, يأكلوا, wale, ويتمتعوا, wadjiviwa, haina hali wandzo wadjiviwa, ويلههم الأمل, yaani eze twamaa ndendende izo zahawo izo, wahendzo uka kwana hufa, kwana uka wawade, kwana uka mafukara, warentsi warengwa mateka neze twamaa izo. فسوف يعلمون, wadjo udjuwa, wadjo udjuwa. Wakati zidjo. Harumwa aya zindru djina Mwenyezi Mungu hamba ukaya, كلوا وتمتعوا قليلا إنكم مجرمون. Namle, كلوا namle, وتمتعوا mdjiviwe. Yaani mfanye haina ndrongo za humdjivizani nyinyi. قليلا, na hapvo, nyumba ndrongo ntiti ya duniani. Nyumba ndrongo ntiti ya duniani. E masterehi ya duniani. Koko e masterehi ya duniani, ndo tsoboke mndru wakabana, basi, zangu sisi. E mndru uwo hapashiya avion. Ende yadje, hamba kadjadja, hadzihwa iyo. Basi. Masterehi ya duniani ndo ukaya ule mba hindru ipvihwa ule. Basi. Ulale wandru ulinde udjuha hata, hamba kadjadjuha. E masterehi ya duniani, apvo ndapvo lona mali, ilo harumwa konti, wenda waerewa. Waelezwa ukaya la mali ya zaya, ya zaya, apvasa ngauna ziyu madjana na madjana. Wadjiviwa pvala ta wasoma zila, walala watsudjuha basi. Watsudjuha. Omdjiviwa wahaho ula, emna mdjiviwa mtiti wa ula, ba husomo. Harumwa e kartasi ilo uka e mali yendje zangiyo kadha kadha, e ala majumba waya wadjirisa wandru e mali idjilo, ala mazamba wa, ulone taka iho lavani huzwa e karamfu huzwa e mali itilwa hula. Zembe zila zizaya, e mali itilwa hula. Ze magaze, aye majumba waya wadjirise, e mali itilwa, udjiviwa, kwamba kaze mali zitilwa harumwa ze konti, udjiviwa, hulala, kudjadjuha. Basi, ula mdjiviwa, wadjiviwa hula, wandru wadjina ndo wadjoka udjiviwa zaidi. Hakuwa wandru wadjina ndo wadjoka nda wazirapve ze mali zila. Wadjoka nda wazirapve, kwadjazituma, tashiya shawiri, kwadjazihantsi pvahanu, wende wazirapve, wo ndo walo harumwa udjiviwa, hauka warenge ngwalawo ntsi watsutuma watsudjofina. Wewe mba udjiviwa haho ndo ukaya hwambilwa ukaya, ze mali sa zitilwa harumwa ikonti. Wala mna gari wapveha, hasa hatiya ziwi djana, rizitiya ho konti. Hudjiviwa bwe yatsukaya, mndru hatswenda harenge harumiya, hudjiviwa. Basi mna mdjiviwa wahisa, zango zisi. E mndru aka pvanu, basi, ahosiwa, hatilwa harumwa le sanduku yende, amba wendo la mndru yadjiviwa sayi. Zango zisi. ذرهم يأكلوا ويتمتعوا، كلوا وتمتعوا قليلا إنكم مجرمون. Namle, Surat Al-Mursalat, namle, وتمتعوا, furahi, djiviwa, mwone ladha, قليلا, ba ladha ntiti, ndo uhayati wanyu wa dunia. Reka pvo ngodjoka wone ladha yo maha 70 yo, sho hindri. Yaani yo maha mishashi. Maha mishashi, maha 70. Yo hale nde ndo kamili, sha pvasa inu yo mishashi. Wenya no bwange tsongo pvi. Maha 70. Haya, uli maha 70. Sha ihisa basi zanu zisi. إنكم مجرمون. Hauka nyinyi macriminel. Ede Mwenyezi Mungu yamba. Namle, djiviwa. Hauka nyi macriminel. Na criminel ye parisiwa. Apvo, ngamdjoka. Yo hukumulwa hali ya utsihu. Hukumulwa ha namna ntsihu. Aya ni radjina Surat Az-Zukhruf, فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون. Warentsi wale, فذرهم, waka mbali, wayotsi, wabuli, wale, يخوضوا, wandjiye harumwa batani, ويلعبوا, watsabuhe, حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون. Wende hata wadjihundre, wawaswili pvala banda dju la kiyama. Ani wabule wale, wasakarihe, wakadhibishe, waharaze amri, wafanye zo wandzao, wende ho mwendo wata, wake mileo. Ani, wabule mileo iyo nde namna iyo hata, ba ngwadjo henda hata, ngwadjo djihundra pvo bangoni kiyama. Apvo ifasiri yapvo, kapvatsi pvo tali yapvo, ukaya apvo, wo mna mzi ndo udjiro ya. Asa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, eka hamba ukaya, فتمتعوا, apvo tsuka ngwanika ruhusa, warende ze mbi izo, la, katsu wanika ruhusa. Sha ngwateswa, ka ena mwendeleo mwendo uwo, mfanye izo sha si isi ngarimlindao. فسوف تعلمون, ngamdjo udjuwa, wo mwiso wa heza ndrongo zahanyu, na ndopvi, udjoka ushishoni le bali. Umahala nikao, la, يوم لا ينفع مال ولا بنون. ويجعلون, warudi wefanye makafiri wa Maka. ما لا يعلمون, ye masinamu ikao kwatsudjuwa, au wo ikao kwatsudjuwa, o ukweli wahe masinamu yao. Masinamu yao wao, kwatsudjuwa, ndrongo itsoka ntsi pia. No wao kwatsudjuwa, yauka, yao tsi masinamu yadjo wahuntsa, Yatsi masinamu yadjo wadhuru. Mana kapvatsi sinamu mdzima apvo, udjo shinda djuso mhono, yareme mdzima ba, kadja mfanya ndrongo fulani, mwamba mfanyi. Abadan. ويجعلون, wafanyao, makafiri wa Maka wa. Eka za ndrongo zihusu wandru wa Maka. Eka tsi ndo hao, apvo ndo wandru wontsi pia. Nyinyi ngamdjaaliya ukaya, ze ndrongo mfanyao izo, لما لا يعلمون, ya ukaya masinamu yao muyaabudiao, wandru wao muabudiao, نصيبا, yaani ngamwafanyiliao sehemu, مما رزقناهم, ya zila sisi rawaruzukia, yaani wafanyao ya uka, wo wandru wao, waabudiwao, ngwendo wawanike sehemu, harumwa izo sisi rafanya. Mwenyezi Mungu nde yameleza, yameleza emida. Mwenyezi Mungu nde yameleza le trama, yameleza emrama, yameleza entsohole, yameleza izo zontsi pia. Halafu mwende mwarenge sehemu, mdwe hantsiza, o wandru wao, ya uka iyo sehemu yaho, na pvo mwamba ka wo wa Mungu, eka mtso wambia wo wameleze mimea, mwarenge e taka yaho wandru wao, waimeleza, mwawaihantsiza wo, sha ngamwendo mwarenge yahangu mimi, ndo ukaya mwadjaaliye ka iyo sehemu yahawo, ويجعلون, yaani, wafanyao, لما لا يعلمون, e masinamu, ikao katsudjuwa, pvanu ngo, umakafiri wao, kwatsudjuwa, o kweli wahawo. Ya uka, نصيبا, wawaihantsize sehemu. نصيبا, wawaihantsize sehemu, ya uka, e sehemu yinu yahe, e masinamu yahatru. Riwaihantsizao. Basi ngamfanyao ikaliyo ya ukaya. Apvo Mwenyezi Mungu, تالله، والله، تالله، والله، لتسألن. Ngamdjo huzisiwa, ngamdjo unamziwa. لتسألن. Hauka eza ulapva, wamba بالله, hau wamba والله, hau wamba تالله. Zo nde za harfu za ulapva. Imma wambe ukaya والله, yo harfu harumwa ze hurufu za ulapva, hau wambe بالله, yo harfu harumwa ze harfu za ulapva, hau wambe تالله, yo harfu harumwa ze harfu za ulapva, wambe uka, pvaye Mwenyezi Mungu uka تالله لتسألن, والله, ngamdjo unamziwa. والله, ngamdjo huzisiwa. عما كنتم تفترون, ze ndrongo mwaka duniani mwaka uzizuwa. Yaani ngamdjo huzisiwa mbapvi ha mbapvi, e masinamu mwayehantsi, wagangi mwawayehantsi, e madjini mwawayehantsi, wao ngamdjo huzisiwa ze ndrongo mwaka ufanya duniani. ويجعلون لله البنات, wende harumwa nyinyi wanadamu nyinyi. Sinzo la kabila lambwao Khuzaa, na sinzo la kabila lambwao Kinana. Ikao wanu ndo wandru wasubuti handani wamba ukaya Mnyezi Mungu ngena wanawashe. Yaani Mnyezi Mungu haza wanawashe. Yaani wehantsi uka e malaika wala Mungu hazaya, hawehantsi iho. Na hali ya uka Mnyezi Mungu djo kauwapvalaza, ya uka ze ndrongo wazinashao na Mnyezi Mungu, wo kwakubali, eka ziwadjiliya, ike apvo iyo, yo ndrongo ya ufurahi. Sha wo wona ukaya, ilo bala wahundru. ويجعلون لله البنات. Eza dunga apvo, ndo usubuti. Wende wafanye uka Mnyezi Mungu ngena wanawashe, yaani hazaya wanawashe. سبحانه. Ani hula, eki hatru, eshikomori, kuna ripwenesha. Yeshi hatru, ekikomori, eka mndru hamba ndrongo, ikawe ndrongo iyo hakika, ishemiano, tsi ndrongo ya hambishiha, tsi ndrongo ya huishiha, tsi ndrongo ya mstaki mndru yambe, si wamba ka Mungu na ripwenesha ri. Yaani, سبحانه, Mnyezi Mungu hatakatiha, hapvanguha, na haina swifa mbi ya tsumstahiki. Na mongoni mwa ze swifa mbi nda izo subuti wambe uka Mnyezi Mungu ngena wanawashe. Na apvo ramba قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. Mnyezi Mungu kadjazaya, kadjazalwa, katsina bani hahe, katsina mdrumshe, katsina abadan. Inge uhala naye ndahupvi, mwanamshe we. Wo wanawashe wanu hala nao nda. ويجعلون لله البنات. Wefanya uka Mnyezi Mungu, esha hahe, ndo wandru washe. سبحانه, hapvuha na swifa mbungufu ya tsumlazimu. ولهم, na apvo wo wadjihantsiza. ما يشتهون, ya ukaya esha hao ndo wanaume. Yaani, wo warenge wanawashe, wafanye ukaya, wanu ndo wa Mungu, hazama. Na apvo wo wadjihantsiza ukaya esha hao ndo wanawashe, ndo wanaume. Hafasiri ya uka, wo ngwaona uka, e hazaliwa mwanamme, wo hazaliwa ndo. She hazaliwa mwanamshe, apvo ye ukaya harumwa baya, ha ukaya yo udja pvanu hadjuzisa, ya ukaya ye ngumfanyo dje mwanamshe woyi, ha ukaya yeye, ngono ka ila ari, ngono kaya, ila tsi ndrongo ya kaulazimu yikaye, وإذا بشر أحدهم بما ضرب للرحمن مثلا ظل وجهه مسودا وهو كظيم. Harumwa mahalani hundrwa djina Mnyezi Mngu nguwapvalazo, أم اتخذ مما يخلق بنات وأصفاكم بالبنين. Harumwa aya nyindrwa djina tsena Mnyezi Mngu wambuka, أصطفى البنات على البنين ما لكم كيف تحكمون. Harumwa mahalani hundrwa djina Mnyezi Mngu wambukaya, أفأصفاكم ربكم بالبنين واتخذ من الملائكة إناثا إنكم لتقولون قولا عظيما. Apvo Mnyezi Mngu hana zo sifa izo zontsi pia, ya ukaya, wowo, wafanyao uka mwanamshe, uwo ndo Mnyezi Mngu yarenga, sha wowo warenge wanaume, ويجعلون لله البنات. Wowo wafanyao ukaya, owa Mngu, wao ndo wanashe. Yaani, malaika wao wanashe wahahe. سبحانه, hapvo hana sifa tsumlazimu Mnyezi Mngu. ولهم, na wowo wadjifanyia uka ما يشتهون, wakena wo wandzao, wo wadjibiwao wakenao, wo wadjibiwao mbani, ndo wanaume. Ndrongoo za mastaajabu. وإذا بشر أحدهم, na apvo wakati ikao wadja wambiwa ukaya e mdrumshe hauzalia. وإذا بشر أحدهم, no wakati djo ndi hauka mdzima ndo awo hadja hambwa ukaya huzaliwa, yaani anikwa uzalia ka huzaliwa. Basi eka hambwa ukaya hazaliwa ndo, بالأنثى, hazaliwa mdrumshe, ظل وجهه, ye uhunkamanya uso wahahe, ظل وجهه, o uso wahahe, wo urendeha, مسودا, wo urendeha wahidza. Yaani uso wahahe, wo uka uhahidza. Wakati yalo bangweni, yadjambwa ka huzaliwa. Halafu atsizaliwa mdru hindri, uzaliwa mdrumshe. Basi wakati wahahe, uso wahahe, ظل وجهه, uso wahahe, wo urendeha, مسودا, wo urendeha kondro ya hidza. Yaani, ye usinyo uso hata kamemvwa ngenya. Hasibabu ya ukaya, eze ndrongoo yaambilwa, tsi ndrongoo yakauzilinda, katsuzitsaha, وهو كظيم, na hali ya ukaya, ngena inenefu sha usiu, وهو كظيم, nge hama termosi. Yatrilwa madji ya mro, yakazwa le bouchon, hauka wakati uyo, le bouchon lolo djusiwa ne madji ya mro. Yaani, le bouchon lolo sekulwa ne madji ya mro. Basi le li yaliyo. Yaani, usiu wadja harumwa she fuba shahahe, ngo hama termosi yatrilwa madji ya mro, yadjusa le bouchon. Haizo apvo ngena inenefu ha usiu. Heze ndrongoo yambilwazo, hauka ze ndrongoo kazidjamdjibia, olio kazidjamdjibia, usiu yalo nuwo, ngorohorao ho ifubani hahe, webuwe mabouchon. Na apvo kazidjatosha. Yeuka, يتوارى, yenda habwandaya, من القوم, yaani yeundja zidakani, ili o wandru watsimwone. يتوارى من القوم, yenda handjia zidakani, ili o wandru watsimwone, yaani wandru wa bangwe watsimwone, wandru wa mra watsimwone, wandru wa mdji watsimwone, wandru wa hali bavu watsimwone, ngwendo adjita zidakani, yaani ngusoni halahulia. يتوارى من القوم, ngwendo hawalala, ngwendo habwanda, ngwendo handjia zidakani. Yaani, ngusoni halahulia, katsoneha, من سوء ما بشر به. Ne sibabu hindri ni? من سوء ما بشر به, hamba zila yambwa uzade wa peula. Yaani, eshimtriyao harumwa halahulia, katsondza yonehe, eshimtriyao zidakani, eshimbwandazao yatsohoneha, nda zila yambilwa uka hazalwa mwanamshe. Basi, zila ndizo ndrongoo ikao zimtsongeza, handjia zidakani, sha tsi ndrongoo zindrwadjina. Yaani zila ikao, hanasibishwa nizo ya uka hazaliwa, yaani hazaliwa mwanamshe. Ngazendo zimdjusa na inenefu. Usiu, tsuna mpaka. Yarudi tsena, umtrie harumwa halahulia, yaani umtowe marengweni. Yende handjie zidakani. Izo, sibabu, من سوء ما بشر به. Hehe liyaona uka izo yambilwa zombi, uka hazaliwa. Ye udjitwalisa kali. أيمسكه. Ye nguko naye. Ngumrontsi. Yamrentsi ya bado mlisi. على هون. Yake harumwa udhalilifu. Yaani engu mzingaro, yake yapvo, yake harumwa udhalilifu. أم يدسه في التراب. Hau ngondo yamsise ngamani na mwe. Wola yamba ukaya, eka hazaliwa, Mnyezi Mungu yamba ukaya, ani ngupvalazo mvulana uwo. Wola mndru, hau wavulana wanu. Wala wandru ikao wezaliwao, wowo wasihao ni inenefu. O uso ngobadilihao ukamanyi. Hahe ya usiu hata kahama termosi yatrilwa madji ya mro, ngeno ngo useku wale bouchon le yanosi. No wakati wo tsena ngwendo haswa ni halahulia hata wale teo. Hata umarengwe. Katsone. Harudi tsena yeye nge harumwa udjitwaliza. أيمسكه على هون. Yeye, ngumrontsi yapvo. Ya mwana wola. Yamzingare, ha hali ya udhalilifu. أم يدسه في التراب. Au ngondo yamdzihe na mwe. Nge hapvo ngutsotwalia. Ye ngumfanyo. Ze ndrongoo izo zontsi pia. Mwenyezi Mungu hamba uka, ألا ساء ما يحكمون. ألا, djuwa. ساء, oui, ما يحكمون, ze ndrongoo wazinamza. Apvo ze ndrongoo hizo, heli wanamza ze ndrongoo hizo, wanamza nayi. مثل للذين لا يؤمنون بالآخرة. Wandru ikao kwatsu amini eze ndrongoo zahe kiyama. للذين, ngwaona wala wandru ikao, لا يؤمنون, kwatsu amini, بالآخرة, neze ndrongoo zilio ye kiyama. Neze ndrongoo zilio harumwa mwiso watru iho. مثل السوء, ngwaona haina mfano mwi. مثل السوء, ngwaona haina ndrongoo mbi. Yaani haina ndrongoo mbi walio nizo ngwaoniso. Hama ndo ukaya, wowo watarajiao mwana. Wowo watarajiao e mwana wola, wamdziana muo, e mwanamshe ulio kwadjanikiwe mwanamme. Wowo ngwareleyao unayi, eka wazingara, e mwana uwo ngwareleyao maaibu. Na apvo izo zontsi pia ngwazinasibishao na Mwenyezi Mungu, مثل السوء. Yaani ngwaona mfano mwi wa hunasibisha na mndru, na apvo mfano uwo kudjastahiki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. ولله المثل الأعلى. Na apvo Mwenyezi Mungu ngena na haina swifa ya juu yastahiki, mongoni mwa izo nde swifa ikao ngeka na swifa ya kisheumbe. ولله المثل الأعلى, Mwenyezi Mungu ngena e mifano ya juu, ikao tsi nde mifano ya shiumbe. Eka ramba Mungu apvo nge hayi, apvo uhayi wahahe, tsi ukaya apvo ngu enshi ba ngulo mba hindru. La. Tsi ukaya apvo ramba ka, apvo ngu enshi, apvo ngu enshi ndani, ani apvo andja ndani ngulala. La. Apvo eka ramba ka Mwenyezi Mungu nge enshi, apvo tsi ukaya omwenshi wahahe, apvo usiku nge mwade, usiku ngena za mhundra, usiku ngena djo ushinda, na usiku watso djo ushinda. Katsina ze swifa za kibinadamu abadan, katsina swifa za ukaya lelo ngawe na ndzaya, katsina swifa za uka lelo ngawe mlemevu, katsina swifa za uka hudiwaza, katsina swifa za uka hali, katsina swifa za uka hano, katsina swifa za uka handja ndani, katsina swifa za uka hakantsi, katsina swifa za uka hahimi. Izo zontsi pia izo swifa za kibinadamu, sha wewe tso tasawari ya uka madama yeye, لله المثل الأعلى, apvo haina ndrongoo zastahiki izo zahahe, apvo ezastahiki, ne zamstahiki yeye, sha tsi ne zastahiki mwanadamu. ولله المثل الأعلى, Mwenyezi Mungu ngena eze swifa eza juu, eze swifa izo za utajiri, eze swifa izo za upvwana swifa ifano na mwanadamu, ze swifa izo ndo ukaya yeye nge haina wakati, ze swifa izo ndo ukaya yeye haina pvahanu nge, ze swifa izo ndo ukaya yeye katsina mba ndrongoo ikao yofanana neze ndrongoo za mwanadamu. وهو, na yeye Mwenyezi Mungu yeye, العزيز, nde ikao hadjihuntsanyia, hadjihuntsanyia ze ndrongoo zahe ze nvu zontsi pia, yaani ye kudra ngiyo mhononi hahe, o ushindzi ngiyo mhononi hahe, ye irada ngiyo mhononi hahe. العزيز, nde ikao nde yazingara ze ndrongoo zontsi pia ho mhononi hahe, na ze ndrongoo yazizingara zilo mhononi hahe zontsi pia, العز، القوة، القدرة، الإرادة. Yaani, nde ze nvu hazitowa mhononi hahe, nde irada hazitowa mhononi hahe, nde mashia wakati amba uka, weze ndrongoo zinu zifanyishihe, zifanyishihe, zo zontsi pia الحكيم, ikao haina zifanyao, ye uzifanya he hikima ya, na mongoni mwe hikima ya Mwenyezi Mungu, ndo ukaya haumbu wandru waume, haumbu wandru washe. Mongoni mwe hikima ya Mwenyezi Mungu, ndo ukaya haumbu wandru waume, haumbu wandru washe. Apvo ifasiri yapvo, ye hikima iyo, ndo ukaya o ulemengu udunge udohenda, udunge udohenda. Hauka, eke hikima iyo kedjakaya uka, oyaumba Adamu alayhi salam, yamumbia Hawa etse. Izo kautsaha ndrini, o ulemengu udunge la kwa Adamu dju. Wanadamu wao wadje wadunge, wadunge amri yahahe. Haizo الحكيم, ikao haina afanyao ye ufanya بمقتضى حكمته. Haina afanyao ye ufanya ha ndrongoo zadunga ye hikima yahahe. Haya. ولو يؤاخذ الله, enge Mungu ye hwankuwa, enge Mwenyezi Mungu ye ulipvambi. Ahindi, الناس, alipvambi wanadamu, بظلمهم, udhulumu wafanyao, yaani udhulumu ndo ukafiri wahao. Edhulumu yahao, ndo ushirikisha Mwenyezi Mungu hao. Haizo, la, ولو يؤاخذ الله, enge Mwenyezi Mungu ye hankuwa, enge Mwenyezi Mungu ye urenga, enge Mwenyezi Mungu ye ulipva zembi. Ha haraka, halipvimbani الناس, wanadamu ikao ndo waharaya ufaume wahahe. بظلمهم, ukafiri wahao ne maasi yahao. ما ترك عليها, kadjadjo rantsi shamba habari djuu mwe ardhi. ما ترك عليها, kadjadjo rantsi shamba habari djuu mwe ardhi, من دابة, haina hindru shendao djuu mwe ardhi. Kadjadjo shirantsi na mndru. Nge Mwenyezi Mungu ye ulipva. Haraka, zembi zifanywao, reka ndo ukafiri, reka nde shirki, reka nde maasi, reka, reka. Basi nge Mwenyezi Mungu, ye ulipva haraka, ye uhankuwa haraka. Harumwa ye madhambi yaho wanadamu, ما ترك. Kadjadjo rantsi عليها, djuu mwa ye ardhi inu, ikao ndiyo mkontsi yo, au ke ardhi ya Mwenyezi Mungu. Shilao. Mwenyezi Mungu, وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. Yaani ardhi inu, kaidjakana wanadamu. Kaidjakana wanadamu. Ikana madjini. Halafu ye madjini wao, wakati wapveha, wadja tsi baze kufuru, hau wandru wa dahila. Au ke madjini ndo watrende, wapveha wao. Madjini ndo watrende wao mbwa hanasi. Harumwa ziumbe zinu zakalifishiwa zinu. Yaani malaika watrende wao. Baada yapvo madjini waumbwa ha muda heneni, muda mwindji halisi, halisi, halisi. Madjini waumbwa ha muda mwindji. Ngo wakati uwo, ngambishao, omwiso wahe la aswiri yahe djumwa, yaani Adamu alayhi salam haumbwa. Na apvo Adamu haumbwa, apvo undri hauka pvwapviri pvandza djindji. Na apvo madjini wala haumbwa, wapvehwa harumwa ye ardhi inu. Apvo ye ardhi ya Mwenyezi Mungu, yo tsi miliki ya mndru. Halafu hakaupveha pvo yakahandza, hapveha mbani, hapveha madjini. E madjini wafanya, wadja hunu, watri damu hata. Wafanya ufisidifu harumwa ye ardhi inu hata, wakaupvulana zitswa, wakana ndrabo, kwadjaka ustehi Mwenyezi Mungu. Ze ndrongoo mbi wazifanya zontsi pia, ziheza Mwenyezi Mungu usiku. E Mwenyezi Mungu hafanya, Mwenyezi Mungu, wakati uwo haono ukaya, nanipvuwe mndru. Ende yanitoleeo, wandru wanu, basi ngambishao uka Iblisi woyi, Iblisi woyi, mongoni mwa wandru wahulwa, wadundziwa le jeshi la kausiha pvanu, lidje litowe endrenda na iyo. Halafu, yo mongoni mwa ze ndrongoo Iblisi yakauboronko, ya ukaya, ye haono ukaya, mana pvala mongoni mwa wendji majeshi, kahende harumwa nkodo ende haoza, apvo ngulindwa hezwa gradi, apvo ikakazwa gradi, apvo ifasiri apvo, kapvatsi ulo djumwa. Apvo ngapvo ukoredjei général mathalan, ngapvo uredjei colonel mathalan, apvo ngo wandru wawontsi pia haina mndru aredjei ne galo, ngutsoona uka ho djumwa apvo kapvatsi. Haizo Iblis, wakati yasa pvanu yaoze nkodo iyo, yaona ne madjini, hata yaoze nkodo iyo, horedjei iyo, mana ndo enshi harumwa uwingu wa dunia uwo, hende haboronko iho. Haboronko ya uka kapvatsi mndru ulo djumwa, hapvo yaoze nkodo ila. Idhan, almuradi, hura kandzari waswili. Wasi harumwa ye ardhi, ardhi ikana ndopvi, ikana madjini. Ya wapveha ndopvi, Mwenyezi Mungu, apvo ifasiri mwanadamu kadjaka. Haya, Mwenyezi Mungu hadja hapveha wanadamu. Ye malaika wasa Mwenyezi Mungu, أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. Mwenyezi Mungu hapveha mndru ikao, ngudjenda tria ubenyefu, ukawa uno ubenyefu watulwa ne madjini. ويسفك الدماء, ngudjenda tre damu, hama nde hele madjini wakao utra damu. ونحن نسبح بحمدك. Na apvo sisi ngasi pvanu ngasi djumwa utsu tasbihi wewe. Halafu, apvo ifasiri apvo mndru amba ukaya, uwo ndo wakati Mwenyezi Mungu harenge décision yapvehao, e décision hairenge, ya uka ngupvehwa pvasa inu sha haze hantsi rangu azali ya ukaya, e ardhi ngedjo katsi madjini, watolwa, wadje wanadamu, e décision irengwa, ya uka undru wakati, e décision yarengwa, nda unu, na wende, wanadamu, Adamu alayhi salam, hafanya le kosa, havuriziwa harumwa ye ardhi inu, ndaye na Hawa, wadje wakentsi. Haizo, apvo wasi harumwa ardhi ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ngutahadharisho pvanu ya uka, ولو يؤاخذ الله الناس بظلمهم. Enge Mwenyezi Mungu ngwankuo eze dhuluma zaho wanadamu, yaani ze dhuluma wanadamu wazifanya, basi yapvo, ما ترك عليها من دابة, harumwa ye ardhi yahe iyo, ikao ende yapvehe mwanadamu yadje yamwe hantsi, kadjadjo saza shamba habari, yaani kadjadjo rantsi shamba habari yapvo, holiho ne zindru zilo djumwa ye ardhi, reka wanadamu, reka ya zinyama, eka ndo wanadamu ya watowe dahilani, yeka ngwandiswa harumwa ze zinyama, apvo yetowe zinyama, hatowa ze mbe, hatowa ze mbuzi, hatowa magondzi, hatowa ze nkuhu, hatowa ze ngamia, apvo kutsudjuwa kudjoka udendini, ya urentsi ze ndawe ne ze simba, weze simba, hadjoka ushazi utowe dahilani, mana apvo ze simba kazitsuparisa mbe za hala, kazitsuparisa mbuzi za hala, kazitsuparisa mpunda ya hala, kazitsuparisa mbayi, apvo kazidjo ukaushiya, apvo haina hali yontsi pia, Mwenyezi Mungu hadjo utowa dahilani, ha namna itsuka yontsi pia, ما ترك عليها, kadjadjo rantsi shamba habari, djumwa ye ardhi inu, من دابة, holiho yendru ikao ngashizunguliyao djumwa ye ardhi yahahe. Walakin, sha, ezidjiro. Ukaya Mwenyezi Mungu katsuwarenga he madhambi yahao wakati uwo, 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 uwo. Sha, يؤخرهم, ngwaniko muhula. He hilmi yahahe, yaani, ho upole wahahe Mwenyezi Mungu ngwaniko muhula. O muhula nda uwo, ndo uka katsuwarenga he madhambi, hawalila wastaghfiru, إلى أجل مسمى. Wende hata wakati ze umri zahao zakaziwa ukaya ndo wadjoka upvisa, o wakati uwo, Mwenyezi Mungu yawarenge he madhambi yahao yao, yaani hawarantsi ya ukaya Mwenyezi Mungu, mongoni mwa ye gharadhi ya Mwenyezi Mungu ya ukaya, mongoni mwa objectif ya Mwenyezi Mungu ya ukaya, apvehe mwanadamu hunu, yadje yatsambaze embeu harumwa ardhi, embeu iyo idunge heka liyo hata idje izalise mitrume ila, idje izalise maswahaba, idje izalise tabiina, ya ihentsi wandru ikao ngwadjo zingara omrongo wahe unu, wadwenda nuwo, hata owakati Mnyezi Mungu yadjoka udjuse Kur'ani inu, amana Kur'ani inu, mongoni mwa ze ndrongoo za ukurubia kiyama, ndo ukaya ngedjo upvangulwa harumwa ezifuba zaho wandru walo nayo, wandru walo bo mswahafu ekali inu wasome, wahundre ka kapvatsi hata harufu harumwa omswahafu, yo mongoni mwa ze ndrongoo zidjo pvenuha akhiri zaman, ndo uka owandru wahifadhwi wadjo upvangulwa, e Kur'ani wiyo, ilo harumwa emiswahafu, mndru ado bo mswahafu yasome, ahundre kapvatsi hata harufu. Kapvatsi hata harufu, udjwandza wambe bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi, au alif lam mim dhalikal kitab, uke kundru hata harufu zipvangulwa zontsi pia. Apvo nge mongoni mwa hikima ya Mnyezi Mungu ndo ukaya, yapvehe wandru, wende wake harumwa ardhi ili wapvahare ze ndrongoo izo, wapvahare ya uka ngapvo mitrume wadjoka udja, wao ngwadjoka uzalwa ni wanadamu, au ke mitrume wo wanadamu, wapvahare ze ndrongoo izo, ukaya, we mitrume walawa, wapvo maswahaba wadjoka urithi ze ndrongoo izo, e maswahaba welawa, wazirithishe wandru, wapvo tabiina, wao welawa, wadje tabi'i tabiina, warithishe, wao welawa, wadje wanazioni, wanazioni wao wazingare omuhima uwo, wadwenda nuwo hata owahangu Mnyezi Mungu yadjoka uzi. Uwo ndo muhimu lo yaka, walakin yuakhiruhum, sha Mnyezi Mungu ye uwanika muhula. Ila ajalin musamma, wende hata wakati ikao wakati uwo ngodjulwao hosoni mwa Mnyezi Mungu, no wakati uwo ndo wakati yakaza kao ndo mwiso wa ze umri zaho wandru wanu, au ka ngwadjo uenshi, wazaye, wazaliliwa, wabaki ekalini, fa idha jaa ajaluhum. Basi eka wende hata wakati Mnyezi Mungu yakaza, au kao ndo wakati ila ajali yahawo yahadja, la yastaakhiruna. Kwana urantsiwa namna ya ukaya wakena mna retard hotolwa harumwa ze nyumba za ulemenguni, la yastaakhiruna saatan, kwana ufanyiliwa mna retard tsoka wontsi pia, yaani kwana uhamba ukana muhime bawe la mndru tsuwo nge malipase ngudjo, au na muhime bawe la mndru tsuwo nge harumwa metro ya Saint Just tsuwo ngudjo, la, yaani wakati we hidja udja, mze Malakul Maut, Malakul Maut, Izrail, yeka na retard tsoka uyontsi pia, amana ramba no nondo ya ukaya, yeka ye mndru asata hatulwa harumwa e liste, anikiwa, wanazioni wambao ukaya, e liste yinu imma itolwa Lailatul Qadr, Lailatul Qadr, ni masiku ya mwezi 27 yahe Ramadhani, wo ndo usiku ye liste itolwao, hanikiwa Malakul Maut, yaka wandru walo harumwa e liste iyo, ngandzo udo wadunga paza pa kwanga mwalindo huno mwaha wu. Apvo nge, iyo ni maana riwaswili Lailatul Qadri, upaniye, upaniye. Wambe Mnyezi Mungu, yeka pvanu mimi tsi harumwa e liste iyo, ngenirenge ndro. Yeka tsi harumwa e liste iyo, ngenirenge ndro. Yeka ndjahe yapvo Mnyezi Mungu, aye, nlepishe umu. Pvahe wakati yanikwe liste, ngapvo wambao uka nde Lailata Nisfu Shaaban. Almuhimu, wao pia wandru wafanya jitihadi, wao wanazioni, wotsi ndami, wotsi ndawe, wao wandru wasoma, wasoma wandru walo na ilmu, wao wandru ikao wabuliwa maarifa mahuu, mahuu, mahuu. Apvo nge apvo sisi, eka wanu wambanda hunu, wambanda hunu, wahundru tsotana pvanu wadzima, uhime, ba kuna udjo upashiya farasi mbili, ne yapashiya farasi mbili yadzima ngudjo pasuha mbayi mbili. Apvo nge apvo holiho wanazioni wanu, wajitahidi wambazi. Wanu wajitahidi wambazi, na hunu mndru tsengelo kwa lole sinzo le djindji. Basi le sinzo le djindji, lamba uka nde Lailatul Qadri. Apvo nge Lailatul Qadri, e liste ngetolwao. Inikiwa mbani, inikiwa Malakul Maut. Hamba ngalo wandru woyi fulani, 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 fulani. Ye udjuwa ye madzina, sha katsudjuwa opvahanu yadjo mrenge roho. Katsudjuwa e saa yadjo renge roho. Katsudjuwa e dakika yadjo renge roho. Katsudjuwa ye hali yadjo ka humrenge roho. Izo katsudjuwa. Yo mongoni mwa ilmu al-ghaib. Ilmu al-ghaib, yo ya Mungu wa yetsi. Nde udjuwa uka e saa ya fulani, nde udjuwa opvahanu fulani, yadjuwe hali fulani yadjo mrenge roho. Haizo ola Malakul Maut ngutsozingare liste, hasa nikwa dzina basi, pvaye katsumba nafasi, yedjuso mndru ngutsokazo ha. Hadjusa kazi. Hahi, halala, hahima mlindi. Halamu hadjuha mndru. Yaani, mndru wa mndru, na pvala mwanadamu maskini, katsudjuwa, katsudjuwa uka nge harumwa liste ila, nge hula, utsola mali za dhuluma, nge hula, utsola pviza wandru, nge hula, ngutsokaliya wandru, nge hula, ngutsosisa mivantsi, nge hula, amali ya kheri yaka ulazimu ifanywa, ngutsoita mtsanga, nge hula, ngutsomanisa wandru, nge hula, ngutsopva sheo, nge hula, ngutsoamba zatsumhusu, nge hula, ngutso, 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 na pvala sa tuto harumwa liste, Malakul Mauti haina pvahanu yakazo mndru, ngutsokazo mndru hamdungu. Yende hata yalinde, amana, haina yatulwa harumwa liste kana uzima. Halafu yende hata opvahanu yadjilwa ne nida ka owakati nda unu. Undiho wezini Sabako iraho Torabuni, sabu wakati ndawo. Yarenge. Undiho msirini ukantsi ngweshilo darasa sabu wakati ndawo. Wakaleji wafa Sijidani. Wakaleji wafa Torabuni. Uka kwataka uchu. Yaka ufa Sijidani, Mnyezi Mungu amkusudia iso. Wakaleje wakantsi harumwa mkotsi wa khairi kalini, wadjuha hodjuha mbwa basi, haisa. Ha, mutsu djo ba mfuwe kali. Idhan, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wambo ya ukaya, لا يستأخرون ساعة, kwana ufanya retard ya dakika ya saya, itsoka yontsi pia hau usiku hau pvahanu, au namna yontsi pia hali ya yandziwa deka liyo, apvo ngeza ndrongoo izo zandziwa, zontsi pia zandziwa, harumwa Lawhil Mahfudh, Mnyezi Mungu nguzidjuo, yenda djuka udjuliza, ola Malikul Mauti ka, o wakati nda unu renga, ولا يستقدمون, wala kwana utrende, ani kwana ukana avance, kwana hufara ho wakati wedjadja. Kwa hamdru ikao, ye uremwa ni accident, emndru uwo hende handjia harumwa hali ya uka katsudjua zidjiro harumwa ulemengu. Ye udjo ubaki mwezi, ye udjo ubaki mezi mili, ye udjo ubaki mwaha, ye udjo ubaki bali maha ya uwaza. Sha kana utrende yo wakati wahahe, wakati wakaziwa nduwo uwo, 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 baiki handjie hali ila katsudjua zidjiro yo harumwa ulemengu unu, sha ngulindo wakati wahe. Djao ko ika djaka mwade, katsina pvanu waka umrosa, no hafu, haukaya kana udjo ufanyiwa retard, o wakati wahe wahadja. Apvo nge tsi sharuti yende yake mwade, nge yatolwe roho, pvawe tsi sharuti ya ukaya, yeye nge mwade, nge yatolwe roho, la. Shitsungeza tolwe roho, uka wakati wa hidja. ويجعلون لله. Wambiwa siya hote. Wasubuti. Wafanya uka Mnyezi Mungu ngena. Yaani wahetsi swifa ya uka swifa inu ngwainasibisha na Mnyezi Mungu. Heli wafikiri. ما يكرهون. Zila ndrongoo ikao wowo wao ngwaziyengao. Wo, zila wayengao, ndizo wazinasibisha na Mnyezi Mungu ka zinu, zo zahawo. ما يكرهون. Yaani, wo wao ndo ukaya, wazaye wanawashe. Ukaya nisa, إذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم. Eka handikwa uzaliwa mwanamshe adjoka humzaya, apvo yusi nyuso hata kame mvwa ngenya. Haya, izo katsuzitsaha. Sha nguzinasibisho na Mnyezi Mungu, kahaza. Haya, ye shirki, yeye, engenge prezida, hadja haishiya mno amba ngwandzo wamfanyiye kudeta. Ndapo ula sheitswa. Wola ndzo wamfanye kudeta, ya zingaro, yende ya hukumu, ndo apvula sheitswa. Ehe, nge wewe, utsuhandza pvwake mndru afanye kudeta. Yake prezida hama ndawe. Hau, kutsuhandza mndru, yahime na diyu, yambe ukaya, yeye, prezida hama ndawe. Kudjadjo zikusudia, mndru harumwa entsi yahawo, yahime upande wa hule, nambe ukaya, ye prezida hama ndawe. Hau, djo mgamate, yende ya hukumu, ndo apvula sheitswa. Nge wewe, utsuhenda, wende wambe ukaya Mnyezi Mungu, uraisi wahahe, ngena mndru hama ndaye. Wadisa ulemengu. Nge wewe utsuhandza unasibishwa na mwanamshe. Ya uka huza mwanamshe. Wenasibishwa naye. Kutsi mwema. Kutsi tranquille. Bali. Usoni hala huli. Wandru wakaka huono pvanu li. Iyo nde mndru wendo mnasibishe na Mungu ya ukaya nge mao. ما يكرهون zila ikao. Ndo waipviwao nizo. وتصف. Wamwedja na izo tsena. Ze ndimi zahawo. Zike udjumwa hamba الكذب، وتصف ألسنتهم الكذب. Eza dunga apvo, ndo ka ze ndimi zahawo, zike apvo zidjwamba ze ndrabo, ze ndrabo, أن لهم الحسنى, ya uka wo ngwaona mwiso mwema, ngwaona mwiso mwema, yaani harumwa ze ndrongoo zontsi pia, basi wasubutu wakentsi wadjwamba ukaya, ولئن رجعت إلى ربي إن لي عنده للحسنى. Eka tsende mwendo kweli tsiredjei hosoni mwa Mungu. Apvo mi ngamina ndjema zindji zindinda. O, ngwahontsi ya ukaya waduswifu ndrabo, za ukaya hari wahidja ngwadjo kaulipvwa ndjema, basi tsi ndizo. لا جرم أن لهم النار وأنهم مفرطون. Wowo, kapvatsi ndrongoo za wastahiki, yaani لا جرم, haki, ndrongoo za thibiti. Ya ukaya أن لهم, ya uka, opvahanu pvwa walindao, yaka ulazimu, pvwatwamai, ya uka ngapvwadjo uwatosha, wende wandjiye, النار, eza ndrongoo walo nizo wandaliwa nizo, lile djangwa la ho mro, وأنهم مفرطون, na wo ngwadjo uvurizwa yapvo wadwazilwa. وأنهم مفرطون, na wo ngwadjo uvurizwa yapvo wadwazilwa. Yaani, eka wagamatiwa, wavurizwa harumwa mro jahannama, ngaridjo uwadiwaza hama nde heli rawarereya ze ndrume zahatru, wo wahadja, wazidiwaza, hama nde heli Mnyezi Mungu yambao, mahala ni murajina, فاليوم ننساهم كما نسوا لقاء يومهم هذا. Usiku wa leo ngaridjo wadiwaza, hama nde heli wadiwaza usiku wa he rendez-vous unu. Mnyezi Mungu wambo harumwa mahala ni murajina, ya ukaya, فذوقوا بما نسيتم لقاء يومكم هذا. Apvo nge apvo namhombele baya, hama nde heli mwadiwaza e rendez-vous yahatru nanyi, usiku wa leo unu, هذا إنا نسيناكم, sisi pvatsu mwadjo mdwazani, وذوقوا عذاب الخلد, mke apvo mdro ona le bayilo litsona mwiso wahalo. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر لنا إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها، وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها، وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا أبدا ما أبقيتنا وأحييتنا، واجعلها الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا. اللهم اغفر وارحم كل من سمع وعلمنا حرفا من القرآن الكريم. Mwenyezi Mungu ritoleze milima rilonizo, utsaho nono Mwenyezi Mungu mnikeo, utsaho wana mnikeo, utsaho mdrumshe mnikee, utsaho mdrume mnikee, utsaho hazi mnikeo, utsaho makartasi mnikeo. Haina ulo na umani ne mwananya Mwenyezi Mungu utowe, Mwenyezi Mungu arekeze maisha yatru ya hunu na iho, Mwenyezi Mungu arekeze ntsi inu, arihifadhi ni mabaya ya unasi hao. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Na washukuru taarifa ukaya baada.